Oke teman-teman, bagi yang suka video ini silahkan di like, share, dan komen. Yang belum subscribe silahkan di subscribe ya guys. Sampai jumpa gue di video berikutnya.